Witam Was wszystkich. Znajdujemy się dzisiaj na Nikiszowcu. I z okazji tego, że zbliża się Wielkanoc i 1 kwietnia, czyli Prima Aprilis, będziemy pytać się przechodniów o różne wice, o śmiergust, o kocanki, o kroszunki i o palmy wielkanocne i o roztomajte inkrze rzeczy. No to co? Jademy! Nie wiemy, bo jesteśmy z Krakowa. No, kawał. Kawał? Co to jest? Nie wiem. Widz to jest, jak komuś ktoś zrobi coś śmiesznego, albo jak opowiada ktoś coś, po którym wszyscy się śmieją. Kawał, żart. To jest widz. No. Jakiś żart albo kłamstwo, tak? Dobra. Najlepszy widz, jaki... Zderkusie, nie pamiętam, bo to dawno temu było, nie? Także tyle tych widzów było, co człowiek już się potracił w tym wszystkim. Ja wiem. Posłali my takiego jednego, który nie poradził godać, po to, co by wziął tego. Poleciał do Kokotka i przyniósł kibel sztrumu. A potem ten drugi też, co znał dobre wice, to mu nasuł piosku i powiedział, że w Kokotku już nie było sztrumu, z której tego dostał granulowany. Nie pamiętam, może ty, Krysia, coś? Wrzuciła sztyk bomba sąsiadowi do piwnicy i zamknęła ją. I on wyleźć nie umiał. I on tak przez te okienko tego powietrza łapał. To najgłupszy kawał, jaki zrobiła. Do palmy wielkanocnej co się daje? No muszą być bazie, musi być jałowiec, kwiatuszkami można przystroić. Palma wielkanocna składa się z takich bażołów. Czyli może tam być zboże, może tam być kwiatki polne, niepolne, no wszystko tam może być. Co jeszcze, trawy mogą być jakieś? Może być jakieś bazie właśnie, nie? No kotki takie. O, na pewno z tych baziów, nie? Bazie to są. No, dawniej to się poliło, nie? A teraz trudno powiedzieć, co z nim zrobić. Nie wiem. Ino trzeba ją było dać przy łoknie, co by jak pieron szczelił, to nie w chałupę, ino w palma. Okej. No w domu się trzymała. No moja mama, ja, moja babcia wkładałymy ją za okno i ona tam była cały rok. A miała prawdopodobnie oszczędz ten dom przed wiatrem, burzami, ogniem, no coś takiego. A, to są pisanki inaczej, tak? No to chodź, nie? No, zobacz, lateroski jeszcze to robią, nie? No bo szczerze powiedziawszy to ja, bo ja jestem ze Śląska, więc kuszonki to są malowane jaja. Maluje się je albo w cebuli, albo moja mama jeszcze malowała w takim, jakby to powiedzieć, barwniku. Kroszonki nie. Nie, malowałem jajca. Jajka pewnie te takie we wzorki, pisanki. No przede wszystkim jajka. Szynka. Co jeszcze? Baranek, Barany, baby, jajca, Kiełbaska, szyneczka, sól. Babka. wóżd, nie wiem. Ojejciu, jaki słodycz. No na pewno musi być baranek wielkanocny. Zając. No, zając, królik. Hazok. Nie. To zając! Hazuk, ja nie. Ja wiem tylko, co to jest hasiok, a hazok to nie wiem. Hazok to jest czworonożne stworzenie, które gibko zasuwa po polu. Zajączek. Ja. Prezenty. Dokładnie. O, to ja już dawno nie dostała. Trudno mi tak w tej chwili cośkolwiek powiedzieć, ale chyba dzieciątko w ubiegłym roku, które będzie miało roczek niedługo właśnie. Rower. Koło. Koło. Mogę powiedzieć o najgorszym.
może być najgorszy. były bobki, ale że był taki trochę mało suchliwy, nie? A no i lepszą to bombony, nie? Bombony. Ale powiem szczerze, to może Natalka przypomni, coś Ci dostała ostatnio na zajączka, co? Zestaw do robienia kanapeczek drewnianych. Myślę, zazwyczaj to Mikołaj dawał najlepsze, no. Dobra. Jan Hazek taki oszczędny był. Zwyczaj jest taki, że się dostaje słodyczy. Tylko i wyłącznie. Roz dostała overall. No oczywiście. Śmiergus to jest taka sytuacja, jak w poniedziałek hopy leją baby wodą, a one się próbują mniej albo bardziej bronić. Pewnie, jeszcze jak. O, do wanny mnie kiedyś wsadzili z wodą. To nas chłopcy do jeziora dziewczyny zanurzały w takiej zimnej wodzie po prostu. O. Jakby inaczej. Na karmerze był kokotek z wodą i tam my chodzili. Jak? Pistolety na wodę. To są te takie jajeczka, co się nimi albo są pistolety chyba też na wodę, coś takiego. A, te takie do psikania.